Rata-rata. Apa tuh? Pagi Pagi. Sarapannya ayam goreng. Tuh, dengerin tuh. Goreng. Siang Siang. Daging rendang. Tuh. Nah, malam fried chicken. Tuh. Li, dengar, buka kuping. Tengah hari lintah goreng. Ya, bu, lu dah. Kalau nggak begitu saya nggak mau dititipin di sini. Lo pulang mana gitu jalan, Ki? Tapi nggak apa-apa, Bang Mali. Ya. Ntar tinggal gini. Nanti mau ngompak kayak nambel kayak. Jalan kencang amat sih, Mat, lu. Iya. Gitu kenceng. Jadi lengkain. Lu sama udahnya pendek berantem. Duduk, duduk. Oh, di sini. Ya, Sepi amat sih, Mat. Tinggal di sini. Bukan tinggal di sini. Ntar Masa? saya yang ngomong. Ntar. Oh, kirain suruh camping di sini. Apa? Camping. Camping. Bukan camping. Camping. Ya, camping itu kan mulut situ. Mulut sini camping. Camping dia nggak bisa mingkem. Oh, kebukan anak orang, gua kepret lu. Bilangin malu deh lu ntar. Ambil ya. Gua baru peluk. Sekolah nggak di kampung? Oh, sekolah, Bang. Oh, anak lurah. Oh, iya dong, Bang. Bang Mali nih, Mak. Masa nggak sekolah? Kelas berapa? Hah? Kelas berapa? Saya? Oh, saya Ngapain sudah... Assalamualaikum. Oh. Hah? Assalamualaikum. Lu rindu sama gue? Lalu kan nanyain gue. Iya, Bang. Kenapa? Ah, ini kalau orang tempat saya bilang angak ho. Apa sih? Lu Kalau Artinya apa tuh? Angah, angah ho apa artinya? Angak ho. Artinya apa? Eh? Artinya? Artinya Ah, anggap. Ho, pakai ho ya. Iya. Po, begini Po, Po jangan datang, jangan kaget datang saya kemari bawa ini anak satu, maksudnya. Si Mamat maksud lo. Ah, ah. Sini lo, Mat. Duduk sini lo. Di situ di ban duduk tak molos lo. Maksudnya saya mau nitip ini bocah satu di sini. Ah. Mau nitip bocah tuh, Apa? bocah. Oh, nitip di sini. Ah, Enak aja. Bagaimana gua ngasih makan? Dari mana duitnya? Lu mau ngasih beras, ngasih makan? Hah? Malu kan ngomong kayak kacang direbus, Mat. Ya enak aja nitip-nitipin anak orang di sini. Dengar Nah, dulu. satu aja gua gak keurus, apalagi datang sampai dua. Tenang, biaya saya atur ntar. Alah, lu dari mana punya duit? Po, jangan nggak percaya, jangan nggak percaya. Bang, Bang. Mak! Sini deh, Mak. Bang, Bang. Si Mali nih, Mak. Sok keren nih, Mak. Laganya. Bukan sok keren, ya kita kan bijaksana sayang tolong menolong sama kan, Po. Sini deh, Mak. Sok keren dia. Udah tua-tua, dilancongin aja pakai ngeroin emak. Siapa yang mau ngelancong sih? Lu baru nyampe bakal mantu. Apa kabar, sehat, Mak? Alhamdulillah. Ah, bakal mantunya. Lu jangan sok tahu aja lu. Bakal mantunya. Anak ho. Penting jamu bede, jangan ikut campur. Itu ngomong-ngomong, Pet ijo kemana? Udah kayak Chaplin. Apaan? Pet yang ijo. Itu topinya kok merah? Ah, ini pet naik. Ini suka bercanda keterlaluan. Ya, baik. Siapa yang nukar pet gua? Hah? Siapa yang nukar? Siapa? Ini pet siapa ini? Kagak pantas pakai masa angsip pakai petnya begitu, pet bocah. Iya. Begini, Mak, datangnya saya kemari. Kenapa tuh? Saya menitip ini anak. Oh, yang kemarin Memet ya? Iya, yang kemarin. Ini, nyari Mak. bapak. Dia mau taruh di sini coba, Mak. Dari mana makannya? Kita sendiri makan susah. Ya, Iya. mau jangan nggak percaya. Ini anak makannya nggak banyak, paling seharian 2 liter. Tapi biarin, Mak, bakal ngebantu-bantu ini. Iya, udah. Nambal-nambal ban. Dia memang kurang terimanya nih. Orang banyak rezekinya, Ti. Bener, Mak. Apa rezeki di lu doang? Biar kayak begini rezekinya ada. Nah, buktinya nambal ban aja sepi. Mau masak aja susah. Siapa tahu ada dia di sini, Iya, rame jadinya. Ya. Ah. Oh, gitu kan? Mudah-mudahan aja, Mak. Begini maksudnya. Iya, Bang. Empok belum tahu barangkali. Hmm. Ini anak Pak Lurah. Hah? Anak Pak Lurah, Pak Lurah sana, Lurah saya, Lurah Empok termasuknya. Emang bener tuh. Mesti Ya. dihormatin. Lelaki. Iya, udah sekarang mau di Iya. sini aja. Iya. Temennya Mama. Amat. Saya mau Mbah tinggal di sini. Tapi harus dengan catatan. Catatan. Apa tuh? Pagi Lagi. sarapannya Ayam goreng. Tuh, dengerin tuh. Goreng. Siang Siang. daging rendang. Rendang. Nah, Rendang. malam fried chicken. Tuh. Li, dengar, buka kuping. Tengari lintah goreng. Ya, bu, lu dah. Kalau nggak begitu saya nggak mau dititipin di sini. Lo pulang mana gitu jalan, Ki? Tapi nggak apa-apa Bang Mali, nggak apa-apa nek. Nggak Lu apa aja? Duit dari mana lu? Soal tidur ngirit ntar setempat tidur mama Tidur makan. Makannya? Hah? Kalau makan segala percikan, segala rendang. Gampang, Ma. Ya, ini sebetulnya tadi yang dibilang chicken itu cuma ini nggak biasa. Lu cari parang koret, lu aritin rumput, lu campurin sama kangkung. Ya, kenyang dimakan sama dia. Itu chicken, chicken. Dikira kita kambing. Ini nanti kalau Pak Lurah udah pulang dari Bandung, Hah? baru saya palanin. Jadi ini bener-bener anak Pak Lurah. Iya, Soalnya benar. nggak usah tinggal di kelurahan, nanti orang tanya, siapa itu, siapa tuh? Kan jadi lebar tuh mulut, mah. Baru, oh, di soek. Beset. Iya, Ma. Lagian Pak Lurah mana berani nyampurin dia sama si Titin. Bisa berabe penghabisannya. Soalnya bukan apa-apa. Ya kalau apa dia tahu, bininya tahu kan jadi rame kan kagak enak saya. Iya, masa seorang Diem bapak sini ya. rakyat. Tenang Iya, aja. iya, Mau makan, mau minum, mau apa. Iya, Pak. Minta aja duitnya gue ganti. Li, Oh, Ya. balik. Oh. Pegangin. Apaan lu? Ngapain? Ini. Mana? Ini. Apaan lu? Lu tadi lu mintanya begini. Eh, nih. Ntar malam minggu kemarin jam 7. Lu Halo. Nihnya. Muka lu mungkin matang aja lu. Ah, Lu mau kemana? Hah? Mau kemana? Saya mau dinas lagi ke kelurahan. Buru-buru amat ya. Udah lah. Di sini ngapain? Ya, murah itu mah. Bang, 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 bang. Ntar dulu jangan buru-buru. Kenapa? Saya belum disangoni. Sangoni apa tuh sangoni? Ngomong lu kagak ngerti gua apa sih? Dikasih duit. Ya bilang aja duit ntar kalau gua datang. Ya, nitipin. Eh, Disangoni. lu kalau mau tinggal di sini biar tahu diri sedikit ya. Bantuin nih si Mamat bengkel nih. Oh, beres. Tuh. Kalau soal bongkar-bongkar, saya memang ahlinya. Oh, iya, bongkar. Bongkar. Bongkar mesin. Ah, bongkar apa aja saya ahli. Tapi Kalau masang masang? nggak bisa. Ngomong-ngomong begini, Hah? datangnya saya ke kemari, Hah? ngabarin, ya, Kabar apa tuh? ngabarin dia nih bapaknya udah pulang dari Bandung. Oh, Pak Lurah. Oh. Udah pulang. Pulang. Pulang, Net. Li, Ah, Li. asik. Nah, ininya udah ada dong. apanya? Ininya. Ya udah tadi udah ada udah. Bukan tuh, dia makan 50 kilo beras habis belum 3 hari. Oh, kegedean bohong ya Til lo. Dah. Masa 3 hari punya segede gini makan 30 kilo, 50 kilo. 50. Maksudnya minta diganti. Iya dong, jadinya bagaimana tadinya? Tenang, Po, soal duit Kita kan mah. orang susah. Jangan khawatir. Dia hilang nenek-nenek gue demen jomplang. Apa sih? Lah kayak pun waru rubuh. Coba mohon kesadaran, ya. Kenapa? Udah tua, nggak pantas bercanda di situ. Besok sekolah ngantuk, cuci kaki tidur sono. Lah gua kayak anak TK. Nih, Wah, malah duitnya banyak amat. Iya, 50 kilo sama berapa tuh susu segala macem, makanannya banyak. belagu lu. Loh, biar sehat toh, Bang. Susu diminum air beras telan no. Lu kayak copet lu ah. Bukannya kayak copet kurang. Gampang ntar, gua Pak Lurah bisa Bang, bang, bang. Ada lagi, Bang. Apa? Ini kemarin saya ini pinjem sama mama. Nah. Maksud lu? 30.000 buat ke Ancol, Bang. 20. Bilang aja 30. Emang gua budak kagak denger. Itu mah yang minjem lu bukan urusan gua, masa lu yang minjem gua yang ganti. Loh, abang kan yang nitipin saya di sini, abang tanggung jawab. Kan bilangnya segala-galanya nanti saya yang tanggung jawab. Bilang gitu kan? Gua mau jadi hansip miskin mendadak sih banyak nih. Ini mama mau kemana mama? Oh, Papa. Ntar dulu, seorang satu. Mau kemana? Saya mau ingin jalan-jalan, Papa. Oh, jalan-jalan ke pasar. Ke Cipanas. Oh, Cipanas. Nih, duit, nih, duit. Siap, Ambil. Siapa lagi kalau bukan di sini? Kasih. Berani tuh, Mak. Ada 100 ya? Hah? Nggak apa-apa. Jadi termasuknya Baba 3 bulan nggak terima honor. Ah! Lah gua diambil sekaligus duit gua. Ya, Mak. Hah? Jadi lu tahu kan, Iya, bapak iya. udah pulang. Iya, terus? Kalau mau datang agak siangan kayak jam 10.30 lu Iya, datang. iya, Sampai Pak, sono ya. Nggak perlu ke kantor. Iya, Pak. Banyak ya. Terima kasih nih. Ya lagi ada urusan. Mak, tinggal, Mak. Iya. Ya, ya toh. Ya, ya. Balik lagi nanti. Dadah. Abang, dadah abang. Abang bapak. Hah? Bapak dia kan dinas. Oh, dinas. Yo. Iya, kalau abang itu pakaian preman, kalau pakaian dinas begitu bapak. Iya, iya. Sekarang lu beli beras, gantiin. Sama ini ya, Mak. Iya. Mau masak ya? Sama beli baju ya, Mak ya. Iya, iya. Baju. Mat, Iya. urusin temen lu tuh. Iya, iya. Bapak gimana, Pak? Ya gua sih sebagai mantu masa gua dukung Gi. Boleh. Gua dukung. Waalaikumsalam. Waduh, Pak Lurah. Oleh-olehnya mana nih? Ada belum ya? Dek, Pak, dek, dek. Tumben telat amat ini. Gimana, Pak? Macet di jalan mungkin. Enggak, ada urusan sedikit. Oh, ada urusan. Boleh dari Bandung nih. Gimana? Bisa aja dari Bandung ngapain? Gua dari Surabaya. Alhamdulillah.